Sayğılı ürmetli musafirler, kene de biz keçemiz mına böyle hayırlav sözlerge. Uzaq Sudaqtan kelgen bizi Lilâ yengemizge söz bermege isteyik. Mümkün olsa, Lilâ hanım, buyurıñız bizim meydanımızğa, mikrofon siz içün ve alğışlar da sizler içün. Selâm aleyküm, sayğılı musafirler, ürmetli toy saipleri! Ebette, Sudaqnıñ sıcağını sizge ketirmege pek istedik. Bizde qar yağmadı, avası pek güzel, küneşli. Onıñ içün sizlerge özümniñ adımdan, qorantam adından, Aliyeni, bizim yaqın qardaşımız ola, onı ve onıñ qorantasını navle bir balaban bir bayramnen hayırlamağa isteyik ve can-göñülden o, bu qorantağa, birinciden, sağlıq, Bu qoranta mabet olğanını körüne er kesge. Bu qoranta vatanperver olğanını körüne er kesge. Balaları pek acayip. Dört bala, bizim qıtarım dep aytıla, amma dörtten de ziyade ola turğan. Qorantalarımız evel-ezelden balaban ola edi. Onıñ içün mına bile bir qorantalar çoqlaşsa daa güzel olur edi. Bizim bugünki sebepçimiz Gireyhannı da mına bile bir Bayramnen hayırlamağa ister edik, amma o daa pek kiçik, bizni eşitmey, amma balaban olsa, mıtlaqa anası oña kösterir, nasıl onı mında musafirler qabul ettiler, nasıl oña güzel sözler ayttılar. İster edim ki, ana-babası kibi bu bala össün, Vetanımıznıñ saip bir oğlu olıp össün, daima bu balanı Yolu açıq olsun, bizim milliy mektebimizde oqusın ve milliy bizim añımıznı kötersin. Pek ister edik bu bala aqiqiy vatanperver olıp öskenini. Sağ oluñız. Çünki öz evlâtlarını musulmanlar sırasına kirseteler. Em bilesem, bu bizim milletimiz içün pek quvançlı bir adisedir. İster edik ki, bizim qırımtatar aqaylarımız çoqlaşsın, çünki qırımtatar aqayları bu bizim temelimiz, bu bizim fundamentimiz. Olar bar eken, bizler barmız, milletimiz bar. Onıñ içün bu hayırlavlar yürekten kele. Ekinciden men aytmağa ister edim, Sayğılı vatandaşlar! Diqqat, tekaran diqqat oluñız bir-biriñizge! Baqıñız, zaman, zaman, zaman deydiler, bizim eskiden şairlerimiz er vaqıt zaman aqqında aytqanlar. Kene zaman! Bugün öyle vaqıtlar tüşti ki, milletni tüşünmek kerek, tilini, medeniyetini, tarihını, bunı çapqalağan balaçıqlar ne olacaq? Bular kelecekte bularnıñ kelecegi ne körecekler bular? Biz olarğa neler berecemiz? Biz olarğa neler siñdirecemiz? Ve ne olar o kelecek nesillerge özleri berecekler? Na bu esas bugün sualler. Bu sualler epimiz cevap bermege azır olmaq kerekmiz. Men belesem, aqiqattan da Asan ve Aliyeniñ qorantası çoqusı bu suallerge cevap bereler. Evlâtlarını milletniñ medeniyetine, tiline, urf-adetlerine ögreteler. Ve aqiqattan da, men bilesem, bugün tek Büyükonğar da degil, bütün Qırım boyunca nümüneli qoranta. Böyle qorantalarımız çoqça olmaq kerek. Böyle qorantalarımıznıñ esası, milletimizniñ esası. Eger de biz bugün ne yapayıq, ne işleyik, nasıl fayda ketireyik milletke, bazı birevleri tüşüne, netireyim fayda, ketirmeyim eken, ne yapayım eken, öyle balaban sualler turayır. Böyle şeylernen oğraşmaq kerek. Ne içün? Çünki bizler çoq şey kördik. Bu bizim balalarımız ne körecek, ne ketirecek kelecegine? Bugün esas vazife bu balalar. Bu balalarnı tüşünmek kerek ve Alla qısmet etse, inşalla, bizim kelecegimiz yaramay olmaz. Bizler buğa epimiz emin olmaq kerekmiz ve milletimizni, tilimizni ve özümizniñ kelecegimizni epimiz aybetlemek kerekmiz. Hayırlı aqşamlar olsun, hayırlı bayramlar olsun! Sayğılı ve ürmetli Asan bey ve Aliye hanım, sizniñ böyle acayip bir tantanalı, bizim musulmanlarğa ait sünnet toyunen hayırlayım. Sizge sağlıq-selâmetlik, baht, Vatanımızda yaşamaqlar qısmet etsin. Ve siziñ ana-babañızğa teşekkürler bildirmek isteyim, çünki o qadar sizni öyle bir vatanperver, qırımtatar tilinde laf etmege ögrettiler ki, ve eñ esas siziñ ğalebeñiz, bu siziñ açqan kanalıñız Miss Karaçül, şapırdatın! Birinci Qırımda! Maşallah sizge! Men sizge rica eter edim, bu kanalğa epiñizge klass qoymağa. Ne içündir kanalda pek az klasslar. Biz, Odnoklassniki olsun, Feysbuk olsun, nasıl qırımtatar bir şey qoya, ya da video, er kes klass qoyıñız, çünki bütün dünya bizni baqa. Mıtlaq Feysbukte klass qoysaq, mına bu Miss Karaçül kanalına bizim büyük oğlanımız bütün dünyağa yañğırar. Sağ oluñız, hayırlı aqşamlar! Daa bir şeyni aytmağa istey edim ki, aqiqatta bugün menim nesilim, olar az internetten añlaylar, lâkin bugün ögrenmek kerekler, orta nesil, kiçik nesil, bugün episi internette olmaq kerek. Çünki bütün esas haberler internette, anda bizim milletimizniñ tarihı, bugün bizniñ aeroport saylanamı, saylanmaymı, bizni bugünki künümiz, episi, bütün bizim, episi biznen bağlı olğan şeyler bugün internette. Rica, er bir qırımtatarı internette olmaq mecbur. Mına böyle tilekler. Sağ oluñız. Çoq-çoq sağ oluñız, böyle alğışlar, ürmetli musafirler! Yaşasın ana tilim, yaşasın ana tilim. Men anamnen laf etem, men babamnen laf etem. Laf ete, ete, öte, yıldızlarğa etem. Bazar çıqtı oqusam, Evge qaytarıp qaytam, Ötecegim yüregim, Yaşasın ana tilim, Yaşasın ana tilim. Men anamnen laf etem, Men babamnen laf etem, Laf ete, ete, öte, Yıldızlarğa beretem. Men anamnen laf etem, Men babamnen laf etem, Laf ete, ete, öte, Yıldızlarğa beretem. Maşşalla, maşşalla. Maşşalla, maşşalla. Sayın ürmetli musafirler, mına menim yanıma keldi Sevil hanım Lütfizade ve Asan böyle qorantasınıñ adından bütün musafirlerge bir-eki aytacaq sözleri bar eken, buyurıñız. Hoş keldiñiz, sevimli halqım, ürmetli qırımtatar milletim! Sağ oluñız, ürmet etip, bu Asan bey meni qardaşımnı sünnet toyuna kelgeniñiz içün. Bugün bu büyük bayram bizler içün, Asannıñ qorantası içün. Er bir Qırımnıñ er bir köşesinden, Canköy, Aqmeçit, Yalta, Sudaq ve başqa uzaq-uzaq köyçiklerniñ köşesinden kelgen milletim! Sizge alçaq selâm. Bu bala Şaylı Giray han, onıñ ürmeti, onıñ o sizden qabul etilgen ürmeti sizge de darqala, inşalla. Aytmağa isteyim, bot balaçıqlar. Dört bizni qutaracaq degen laf içün laf darqalsın, bütün Qırımğa ve Qırım milletimiz össin. Geray hannıñ qart dayı dedesi Yazıcı edi. Onıñ adı Eyüp Dermenci. Mında oturğan ocapçeler de biledir olarnı, onıñ yazğan şiirlerini. Ayneci tilki degen şiir bar ve başqaları. Ana, men bellesem, bu balalarnıñ ziyalı olğanı evel icdadından kelip kele. Umumen, bizim halqımız pek ziyalı. Pek icdattan başlap Gireylerniñ arasında da bar edi ürmetli, bilimli, şiir yazğanlar ve başqa türlü bizim nemiz, kulturamıznı, bizim nemizni darqatqan. Alla qısmet etse, men işanam, bu yerde oturğan yaşlarnıñ qorandası büyücek. Tek dört tügül, 14 balalı da olsun, inşalla, Alla qısmet etsin de bizim halqımıznı köpeytirsin ve bizim Qırımımız bizimki olacaq, inşalla. Sağ oluñız.